Marmaracık fütühatın kapısını açtı. Şimdi köprüyü sarı fethedeceğiz. Atlar, kardeşiniz Gürbüz Alp'la tanış olasınız. Marmaracı kime vereceksin? Aklında bir isim var mıdır? Osman Bey Marmaracığa çağırmış. Senin haberin yok mudur? Hisar kimin hakkıdır? Kim bu toprağı kanıyla suladıysa mülk de onun hakkıdır. İmdi o lafla biri. En mahir savaşçılarını hazırla. Yenişehir'e gidiyoruz. Destur! Valide İsmihan Sultan! Birliğimiz Osman'ın sonunu getirecek. Aç devletin cehennemi oldu. Konuş. Burada bey de benim, devlet de benim.